Efangele ka fa e kwadilweng ka teng ke Matheo. Matheo kgaolo ya 15. Jaanong ga tla go Jesu Bafarisai le baitsi dikwalo ba tswa kwa Jerusalema ba re, "Ke goreng fa barutwa ba gago ba tlhokomologa ngwao ya bagolo? Ka gonne ga ba tlhape diatla fa ba ja." Ene a ba araba a re, "Ke goreng fa le lona lo tlola taolo ya Modimo ka ntlha ya ngwao ya lona? Gonne Modimo o rile, tlotla rrago le mmago." Gape wa re, "Yo o hutsang rraagwe gongwe mmaagwe o na le go swa." Mme lona lwa re, fa motho a raya rraagwe gongwe mmaagwe a re, "Se nka bong ke go thusa ka sona se abetswe Modimo," ga go batlege gore a tlotle rraagwe gongwe mmaagwe ka gope. Lo dirolotse lefoko la Modimo ka ntlha ya ngwao ya lona. Baikaketsi ke lona. Jesaya o boleletse pele sentle ka ga lona re, "Batho ba ntlotla ka melomo, mme dipelo tsa bone di kgakala le nna. Mme ba nkobamelela lefela ka ba ruta dithuto tse e leng ditaelo tsa batho." Jaanong a ipiletsa batho, a ba raya re, "Utlwang lo tlhaloganye. Se se tsenang ka legano ga se sona se se itshekololang motho. Mme se se tswang ka molomo ke sona se se itshekololang motho." Ke fa barutwa ba tla go ene ba mo raya ba re, "A o itse gore e rile Bafarisai ba utlwa lefoko leo, ba kgopega?" A araba a re, "Setlhatsana sengwe le sengwe se rre wa legodimo o sa se tlhomang, se tla kumulwa ka medi. Ba leseng ke difofu tse di gogang difofu, mme fa sefofu se goga sefofu, di tla wela mmogo mo kgatamping." Petro a mo fetola re, "Re ranolele setshwantsho se." Ene a re, "A le lona lo santse lo tlhoka tlhaloganyo? A ga lo lemoge gore tsotlhe tse di tsenang ka legano di fetela mo mpeng, di be di ye go latlhelwa kwa ntle. Mme tse di tswang ka molomo di tswa mo pelong, ke tsona tse di itshekololang motho. Gonne mo pelong go tswa dikakanyo tse di bosula, e bong dipolao le tsa boikanyologo jwa banyalani, le tsa boaka, le tsa bogodu, le ditshupo tsa maaka le dikgalo. Ke tsona tse di tshekolololang motho. Mme go ja ka diatla tse di sa tlhapiwang ga go itshekolole motho." Fo Jesu a tloga teng a ya ntlheng ya Tiro le Sidoni. Mme teng ga tla mosadi wa Mokanana wa naga eo, a goa re, "Nkutlwela botlhoko Morena, morwa Dafita. Morwadiake o tshwenngwa thata ke modimone." Mme a seka a mo araba ka lefoko lepe. Barutwa ba gagwe ba tla go ene, ba mo rapela ba re, "Dira gore a tsamaye, gonne o re goeletsa morago." A fetola re, "Ga ke a rongwa gope fa ise kwa dinkung tse di latlhegileng tsa ntlo ya Iseraele." Ke fa mosadi a tla, a mo obamela, a re, "Morena nthusa." Jesu a araba re, "Ga go a tshwanela go tsaya senkgwe sa bana go se latlhela dintšwanyana." Ene a fetola re, "Ee Morena, gonne le tsona dintšwanyana di atle di je matlhotlhora a wang mo tafoleng ya beng ba tsona." Fo Jesu a mo araba re, "Mosadi, tumelo ya gago e kgolo. A go dirafalele ka fa o eletsang ka teng." Mme morwadie a fola e sale ka nako eo. Jesu a tloga teng a ya fa letsheng la Galalia, a ba tlhatlogela mo thabeng a nna teng.
Foo ga tla go ene masomo a magolo a batho, ba na le batlhotsi le digole le difofu le dimumu le balwetsi ba bangwe ba le bantsi. Ba ba baya fa dinaong tsa gagwe, mme ya ba fodisa, mo batho ba bileng ba gakgamala, ka ba bona dimumu di bua le digole di fodile le batlhotsi ba tsamaya le difofu di bona, ba be ba galaletsa Modimo wa Iseraele. Foo Jesu a ipiletsa barutwa ba gagwe a re, ke tlhomogela batho ba pelo, ka gonne ba setse ba tlhotse le nna malatsi a mararo, ba sena se ba ka se jang. Mme ga ke rate go ba phatlhalatsa ka tlala, e se re gongwe ba felelwa ke thata mo tseleng. Barutwa ba mo raya ba re, re ka bona kae dinkgwe mono sekake tse di ka lekanang go kgorisa bontsi jo bo kanakana? Jesu a ba raya a re, lona le dinkgwe di le kae? Ba re, di a supa, le ditlhatswana di se kae. Ya ra sena go laela batho gore ba nne fa fatshe, a tsaya dinkgwe tse di supang le ditlhapi, a leboga, a di nathoganya, a di neela barutwa, mme barutwa ba di abela batho. Ba be ba ja botlhe, ba kgora. Ba sela masadisa, a tlala diroto tse di supang. Ba ba jeleng e ne e le banna ba ba 4,000, go sa balwe basadi le bana. Ya ra sena go naya batho tsela, a palama mokoro a ya kwa nageng ya Magadala.